Buov zeiv mbeux loh ninh mbuo. Janx buov zeiv mbeux deix, zanc buov deix loh naaiv. Ndiev buov daaih mbuo yietc diuh. Ndiev bungx-biangh nyei mangc gaax. Ndiev bungx-biangh. Brandon mbuo buov. Hnangv bung nziaamv nyei hnangv. Nziaamv nyei ndiev. Maaz ndau ndau. Ga'ndiev. Daaih buov faix. O, haaix gorngv nziaamv nyei, nziaamv nyei. Borngz mba'lingc nor, nziaamv dongh fingx fungx faatv nyei cuotv loh. Oi, haaix bung mangc gaax. Oi. Hey, hi. Hey, zuqc jaax mbungx bongv nyei lorqc. Jaax buov cuotv hnangv. Cuotv beqv gorn mangc gaax ga'sie nzueic gorn. Nzueic cuotv naaiv ga'sie. Yaac nyanc hnyouv hec camv loh. Nzueic cuotv aqv. Faaux. This is the toast. Give me it. Give me it. Yeah, give me. Mingh Tri-City biauv. Tri-City, Tri-City gux biauv. Ok, nor haaix zanc njiec ndiev? Njormh. Ok, njormh borqc ndiev. Thank you nyei ga'naaiv. Nyei kuaaiv phone mbuo mingh hnangv. O yo, mangc ga'sie nzueic gorngv ga'sie. Ga'sie nzueic dingc. O yo, yo, kuv mangc dingc nzueic dingc. Mangc huaav buonc sueih loh ninh. Jaax nyei loh ninh. Buo lo ga'sie gaax. Buo lo kuv mangc dingc loh, nzueic dingc ga'sie. Okay, here. Record Grandpa over here on this side, this side, this side, this side. This side? Yo, guys, we are recording my grandpa doing a firework. Okay, me, me, me. Why did you leave Grandpa standing there? What the fuck? Yeah. Yeah. There you go. Thank you, thank you. Brandon, Brandon. Thank you, thank you. Stop screaming, kid! Oh, mangc gaax, se nzueic dingc. Oi, oi. Ninh, ninh, ninh. He like your mom. Right there. Yeah. Mbuo ziux jangx nyei. O, ninh, naaiv ninh mbuo buov naaiv yietc hnyangx maaih nzunc lorqc. Naaiv yie mbuo fu'jueiv hmuangv doic oc naaiv. Yietc hnyangx buov nzunc, janx nyei 7 hlaax saeng-feix, July 4, yietc hnyangx maaih nzunc. Hnangv mbuo mienh naaiv, mbuo mienh nyei 7 hlaax 15 wuov, baac mbuo mv maaih hnangv nor. Liuz duqv dingc mv norm zipv daaih ga'sie yaac nzueic gau, ga'sie zoux hnyouv yaac longx gau nzueic gau, Tin-Hungh ceix fuqv lorqc. Laengz zingh dangh zipv daaih gengh zoux duqv jorm dingc ga'sie. Jorm dingc aqv ga'sie. Mangc lorz naaiv nyei dorn mbuo hmuangv doic, leih mbuo hmuangv doic. Unicorn! Unicorns unite! O, mangc gaax, jangx mangc gu'nguaaic, mbeux seix gaax. No, that's done already. Look, that one there. Go, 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 go. Buo baac leiz buo taux aqv. Look at that.